Всем привет! На этом видео я хочу показать одно приложение, где можно учить хакасские слова, озвученные хакасские слова и даже пословицы. Приложение выглядит вот таким образом. AnkiDroid. Это известное приложение, где можно забивать слова в виде карточек и перебирать их, заучивать в определённом порядке. Давайте посмотрим, как это выглядит здесь, в данном случае с хакасской лексикой. Вот это окно. У меня тут забивается теперь базовая лексика. Дальше. Посмотрим, что тут есть. Список карточек. Карточек слов, допустим. Вот у меня сегодня были пословицы. Я вот прогонял. Давайте посмотрим все колоды. Вот. И набор слов. Давайте посмотрим, как это теперь может работать. Мы выбираем здесь типы карточек. Так, давайте сначала выберем колоды. Кізее хасхан оймах посха пол парадыр. Вот пословица озвучена на хакасском языке. И если мы посмотрим ответ, что это значит, мы видим построчный перевод. Чужому выкопанную яму можешь и сам попасть. И смотрите, мы стараемся выучить эту пословицу. Кізее хасхан оймах посха пол парадыр. Несколько раз прокручиваем, можем озвучить эту пословицу. Кізее хасхан оймах посха пол парадыр. И предположим, что пока нам эта пословица даётся трудно, и мы оставляем на повторное повторение, вот слева нажимаем на красную кнопку. Снова. Хайдағ ит, андағ мӱн. Хайдағ улии, андағох кічии. Выскакивает вот следующая пословица озвученная. И теперь смотрим ответ. Построчный перевод: какое мясо, таков и бульон, каков старший по возрасту, таков и младший. И аналогия пословицы: яблоко от яблони недалеко падает. Аналогии не ко всем хакасским пословицам есть, но где они тут проявлены, в тексте выписаны. И таким образом мы можем эту пословицу, допустим, разместить в раздел «Трудно». Таң атса, кӱн сығадыр, сині читсе, ас пызадыр. Можно ещё раз повторить озвучку, нажав вот на этот чёрный треугольничек, и смотрим ответ. Предположим, нам эта пословица известна, и мы вносим эту пословицу в категорию лёгких. И пословица будет повторена через 5 дней. Изер пазы ікі полҷаң, ирнің чооғы сын полҷаң. Следующая пословица. И смотрим. Предположим, мы отнесём эту пословицу в категорию Идер кізее пір чоох, итпес кізее 100 чоох. И таким же образом смотрим ответ, читаем, да, если нам тема известна, мы ставим в раздел «Хорошо», откладываем на 3 дня. Сағысты садып ал полбассың. И точно так же смотрим ответ. Если мы понимаем, что тут, да, откладываем, предположим, ещё на 5 дней в раздел «Хорошо». Иртеҷіл кізі ікі ӱлӱстіг. Смотрим, да. Если пословица лёгкая, вносим в раздел «Легко». Часхы кӱн чыл азырапча. И таким образом для каждой пословицы мы выбираем те разделы, какими они нам кажутся. Если мы хотим повторить снова. Хураан ағаста пӱр сыхпас. Размещаем в раздел снова. Да, теперь смотрим ответ, построчный перевод видим, и также можем внести в раздел снова. Піліс тағны даа азар, хан тигірге дее чидер. И таким образом пословицы опять начали повторяться. Показываем ответ, допустим, и внесём в раздел «Легко». Кізее хасхан оймах посха пол парадыр. И таким образом мы занимаемся изучением пословиц. Внесём вот эту пословицу в раздел «Хорошо». Изер пазы ікі полҷаң, ирнің чооғы сын полҷаң. И повторяем, да, за текстом диктора. Построчный перевод читаем и можем внести в раздел «Легко». Часхы кӱн чыл азырапча. Давайте мы сейчас все внесём в раздел «Легко» и посмотрим, что будет. Хураан ағаста пӱр сыхпас. И снова в раздел «Легко» на 2 дня переносим. И таким образом у нас упражнение наше заканчивается. Тут можно будет посмотреть статистику. Сегодня вот там немножко не то. Тут смотрели, статистика, вот дополнительные занятия. Вот у меня тут были хакасские пословицы. Давайте вот посмотрим. Вот. Вот эта статистика, она вот теперь отражает реальность нашу. И таким образом мы смотрим число повторений, время повторений, интервал повторений, да, по часам, сколько часов мы отработали, по дням. Ну, кнопки ответа тут смотрим, какие у нас лёгкие, какие трудные, допустим, да, типы карточек. Тут у нас всего две колоды: хакасские пословицы и хакасский язык, базовая лексика. Конечно, если у кого будет ссылка на этот проект, то можно дополнительно скачать колоды. Вот мы туда нажмём, я ссылку дам на это приложение. Можно будет, я думаю, войти через, прошу прощения, через скачать колоду. И тут будет ссылка на аккаунт, и оттуда можно будет скачать. Также можно будет создавать и свои собственные колоды. Вот название колоды. И в эту колоду мы потом можем вносить свои собственные слова и своё произношение. Я потом покажу позднее, как это делается. Сейчас лишь анонсирую, что вот такое приложение на хакасском языке есть, и оно теперь доступно для изучения хакасского языка. Спасибо за внимание. С вами был Сибдей Том.